Tapeubeuet beutrok ureuëng bak tingkat hakikat kon jalur jih. Jalur nyoe tapeunong. Pesan yaitu at-takabur, fatanatu, wal fasahatu. Fa innal balida la yantafi'u bi fahmihi. Wal qadamu la yantafi'u bi hujjatihi, fa yukhafu alaihi min dararil kalam, wa la yurja fihi naf'un. Tidak ada orang yang ka mengerti dengan ilmu kalam, dan nyan jeuet keu ajar kepada ureuëng laén, tapi dengan syarat ureuëng laén nyan na lhée peukara. Nyang peurtama, tadarruj, gobnyan hana meugadoh ngon peue laén, biet-biet ingin belajar dan beuna peurasaan loba. Karena ureuëng nyang berbimbang dengan peue laén han sempurna belajar dan beusanggup menghilangkan keraguan apabila datang keraguan. Dan peurintah nyang keudua daripada lhée boh syarat, ureuëng nyang ingin, ureuëng nyang jeuet geupeurunoe ilmu kalam, cakap, cerdas, fatanah, cepat mengerti. Nyan na definisi masing-masing. Biasa geutanyoe watée meurumpok cerdik mandum tabeumakna. Az-zaka sur'atul idrak wa hiddatul fahmi, cepat tanggap dan tajam pemahaman. Fatanah sur'atu hujumi ala haqaiqi ma'anin mimma turiduhul hawas. Cepat meunyoe hujum, tapi makna teugom. Cepat didrop lé pikiran ateueh beberapa hakikat ma'ani, makna-makna yang datang diperdapatkan oleh panca indera. Watée teumé di panca indera, penglihatan, pendengaran, penciuman, perasaan lidah atau perasaan dengan tangan, nyan cepat muphom. Ladôm ureuëng ka keureung, igob ka meuhik-meuhik, nyan khem-khem mantong. Nyan hana fatanah. Nyang keulhée, fasahah. Malakatun yaqtadiru biha ala ta'bir anil maqsud. Nyang geukheun fasahah, biasa geutanyoe taboh makna huruf watée geubaca. Inoe kon nyan fasahah lam tasawuf, jih fasahah bak ilmu tajwid. Na satu malakah, huruf definisi jih. Sifatun rasikhatun fin nafsi Na pat boh sifeuet nyang ka teutab dalam jiwa geuhnyan, watée geuneuk peugah barangkapeue nyang meuse lam até, meuceutup jiteubiet rot lidah. Ladôm na keuinginan nyang ingin tasampaikan, meuawa, awa, meuawa, awa, ka sijeuem taduek hana trok bak maksud. Nyan ghairu fasah. Jadi kon fasahah tajwid inoe. Fasahah ma'ani tang nyan. Fasahatul tarik laju nyan. Lôn hadir mulai. Mufradi ayya sulusamin tanafurin gharabatin khulfin dzukir. Nyan makna hana payah boleh. Yang penting bit tu. Bahkan beulagée nyan ureuëng nyang jeuet geupeurunoe ilmu kalam. Karena orang yang bodoh tidak akan dapat mengambil manfaat dengan pemahamannya. Ureuëng bangai teupeu beuet, gobnyan pikeran keudroe. Geutanyoe teungku keudroe. Takhém geutanyoe, khém gobnyan, tapike kamoe. Padahai khém peulaén na sesuatu nyang hireuen bak droe gobnyan. Keubeutulan ittifaq watée keuneuk khém gobnyan, geutanyoe pih geutanyoe tapeubeuet ureuëng lagée nyan. Nyoe bahasa baru. Qadamu, definisi jih batiul fahmi, lambat paham, karena paham nyan ka ituléh bak moto, ka icok lé moto ladôm. Bak ureuëng hana lé. Nyan ureuëng nyang lambat paham geukheun qadam. Biasa qadam nyang ka geutanyoe beuet barokon tapak makna jih kan. Qadam Nabi Adam, qadam Nabi Ibrahim. Tidak dapat mengambil manfaat dengan keterangan, dengan hujah. Nyan ureuëng nyang lambat paham, watée geumeuhujah nyan treb. Hai teubiet ngon geuneuk peugah. Igob ka prak pruet dali, dan nyan dan ingat-ingat ilée. Maka meunyoe ureuëng bangai, ureuëng lambat paham, ditakutkan di atasnya daripada darar ilmu kalam, salah pengertian. Tapeugah nyoe geupahami keudeh, tapeugah keunoe geupahami keudeh, tapeugah nyoe geupahami jih. Jadi han trok pada sasaran. Maka perlu diperhatikan ureuëng nyang akan geuajar ilmu kalam cerdas. Dan tidak diharapkan padanya tiap-tiap ureuëng lambat paham dan orang yang bodoh akan manfaatnya ilmu kalam. Fasalisah, yaqulna fi tab'ati silah wa diyanah wa taqwa. Yang ketiga, bahwa ada ianya seseorang calon murid untuk belajar ilmu kalam, pada tabiatnya itu jroh, bék pasék. Salah nyoe kon kalé, tabiat jroh, bék pasék, bék tabiat nyang brok. Wa diyanah, kuat berpegang dengan urusan agama. Agama ikeue geuh nyang bék bré. Ladôm ureuëng na cit agama Islam cit, tetapi bré. Brat pikeran keu kon Islam, keu kon agama. Nyoe tamasok barangkapeue mantong agama dikeue. Wat taqwa, nyang makna biasa ju, imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Inoe bak geukok nyan, tajannubul qabih. Hana geukheun imtisalul awamir, nyan ka biasa geukheun. Yang penting menjauhi perbuatan yang keji karena takut daripada Allah. Dan tidak adalah keinginannya, segala keinginan itu mengerasi di atasnya. Watée geukheun syahwat, keinginan daripada nafsu, hana mungkin kepada biologis. Geutanyoe keudeh saja tapeupulang. Asai meurumpok kata-kata syahwat dalam kitab, keu atra dalam siluweue Jawa. Hana musti. Karena watée geupeugah syahwat pruet, keinginan kepada makanan, syahwat cit. Meunyoe keudeh khusus geukait deungon syahwat faraj. Nyan bék digerasi. Hana peuturot, nyan nyang paih tang terjemah syahwat, ka ilop dumpu keunan kan? Bék digerasi lé keunoe, keudeh. Karena ureuëng fasik dengan sedikit syubhat tercabut ia daripada agama. Nyoe nyang bahaya. Ureuëng fasik bacut mantong digawa-gawa lé gob. Ét na péng mantong, karena tadeungoe-deungoe nyang ka tamong Kristen, karena gobnyan ka ploh thon dalam agama Islam, dan na pernah ureuëng jok péng, meunyoe na geumita, ka keunong, meunyoe hana, hana. Begitu geutamong Kristen, hana ureuëng jok péng. Kan cukup sepele, cukup rendah, nyan dasar iman gohlom kuat. Karena meunyoe ureuëng ka kuat iman, Allah ikeue kon péng. Nyang lagée nyan keu ureuëng Tuhan ngon péng. Meunyoe na péng na Tuhan, hana péng hana Tuhan. Di geutanyoe nyang ka keu iman, kon péng dikeue. Allah nyang peujeuet semesta alam nyan dikeue. Meunyoe ka na Allah laén, beureh mandum. Maka bahwa sungguh demikian ureuëng nyang fasik telah tercabut, terlepas daripadanya oleh pueng tuléh hajat ra peusoe. Hajat. Pat nyang keuh bak taktimang nyang payah tasurah bandua. Meunyoe nyang zo satru pembatas. Meunyoe nyang ra bék tasalah cit. Aneuk batée iduek bak pembatas. Na tông neujak bak minék krueng. Na gata nyan. Aneuk batée ka ranté ngon kawat. Binéh laôt. Nyan rencana bék ék i laôt. Nyan bak lôn hana peue jak goh-goh péng nyan. Meunyoe geuneuk peuék lé Allah Taala, padub na keukuatan aneuk batée nyan, dumna ka abéh péng, dumna ka gadôh batée lam glé, teumasok glé geutanyoe hana lé ka icu. Nyang cu awak agam, hana jih nanggroe pusaka ayah. Bak-bak na batée lam glé, ata jih mandum. Hai saboh sigi geuh cit hana lé meurangkeu maté tajak. Ka habéh batée. Ka kata, nyan ureuëng fasik membatas bunoe. Oh, watée gadôh syubhat, hana meutheun lé, karena pembatas bunoe hana, hana soe kaleueng. Syubhat watée trok bak gobnyan hana soe kaleueng, hana satar. Al-hajiz yang membatasi antara gobnyan ngon syubhat. Ilok laju lam ulée. Lagée geutanyoe dilôb surah nyang mangat, adak hana geupeugah lé teungku ka muphom. Meunan kheueh syubhat datang keupada ureuëng pasék. Hana peue nyang cocok. Meunyoe peumbatas sang-sang bak nanggroe teuh. Penghalang. Hana lé penghalang untuk menolak syubhat meunyoe ureuëng pasék. Jiteurimong laju lé akal pikiran geuh nyan. Wa yarfa'u sadda, nyan sang atap tafsir kepada kalimat likot, ya, meunyoe teupeuleueh kubarih. Yuhillu, teupeuleueh. Yahillu haleue, yahullu bertempat. Nyang keujeuet meutheun nafah bacut lhée macam jih. Bareh dan berlainan, nyoe yuhillu teupeuleueh. Yahullu bertempat, yahillu halal. Ka teupeuleueh, diangkat penutup di antara fasik dan di antara segala kelazatan syahwat, maka tidak loba ia di atas menghilangkan syubhat dan menolaknya syubhat. Ureuëng nyan ka kontan, kontan meurumpok dengan kelazatan segala yang diinginkan. Bunoe peue makna syahwat? Ya. Peue nyang heuet ka teurasa lazat that, jadi hana cara untuk tulak lé. Syubhat pun lagée nyan mudah itamong dalam até ureuëng fasik. Bal yaghtanimuha, tetapi dipeugah keu ghanimah, rampas. Ghanimah keu rampasan, keu harta rampasan. Kan hana cocok. Hai. Keu geurampas lé ureuëng Islam bak kafé nyan. Ha, watée kafé ka talo kan. Tetapi nyan ka jeuet keu alamiah. Meunyoe ka jeuet keu alamiah, hana lé geutinjau daripada makna mufrad. Lagée sidroe ureuëng itam, geuboh nan Teungku Putéh. Nyan bék teuhakek inan. Tajak program untuk balek nan nyang ka salah geuboh nan. Hana lé. Alamiah. Dalalah jih kepada syakhsiahnya. Uroe bét. Ismun yu'ayyinul musamma mutlaqa alamuhu ka Ja'farin wa Firniqa. Jadi, yu'ayyinul musamma, maudhu'lah isim alam kepada syakhsnya. Hana geutinjau makna mufrad. Sah-sah saja. Inoe pura. Ka dua inoe. Ghanimah. Ghanimah terjemahan jih, teuingat lôn watée lôn jak sikula jameun, harta rampasan. Meunyoe tatinjau di segi makna mufrad rampasan, tentang geurampok lé ureuëng Islam harta kafé, padahai kon geujok lé agama geutanyoe. Meunyoe kafé ka talo, cok aju harta. Aneuk-aneuk jih, aneuk peurumoh mandum jicok. Aneuk dikeulamit, ureuëng inong dikeulamit. Na lom peugah nyang teupuléh, bék-bék tapiké lé, tak kena. Merampas, bék rampas tu makna. Han teupuléh, han bék rampas, han teupuléh. Nyang cocok, teugom, teugom, merebut. Ya, tadi. Tetapi merebut ianya orang fasik akan dianya syubhat. Ureuëng laén, ureuëng beriman nyang kon iman, óh na datang syubhat, geutulak. Meunyoe ureuëng nyoe kon, geukhôb-khôb. Ya, ka muphom dah. Khôb-khôb. Khôb-khôb nyan lagée binatang meureupah pajoh makanan. Nyang keujeuet, binatang geubi lé Allah Taala mamoh takheun. Saat jiéh keunan, saat istirahat, makanan nyang kana lam pruet bunoe nyan ka hana teumpat dimamoh, jih kana meureupah bak pajoh. Di-overload keu di lam babah, mamoh teuk bacut-bacut, bacut-bacut, sira éh. Dibu lagée lom. Karena kayém geutuba lé ureuëng, makanan jikeubah ilée lam cugong. Jipeunyum-peunyum, nyoe na racôn di ulée, nyoe hana racôn barô jiôn. Ya. Peuneujeuet Allah Taala na cara untuk keuseulamatan. Geutanyoe hana meureupah bak pajoh bu, maka hana geubri keukuatan untuk peuteubiet bu lom lam babah watée taéh tamomoh teuma. Jadi, meunyoe ureuëng nyoe pasai geuteugom syubhat. Meunyoe ureuëng nyang kuat iman geutulak syubhat. Liyatakhallasa min a'ba'it taklif. Pakon ureuëng pasék geuteugom supaya bebas ia daripada keupayahan taklif. Meunyoe syubhat-syubhat nyang datang nyan ka tateurimong, agama nyoe hana teurasa brat lé, ka phui. Lagée trok aliran sesat. Jak peugah kheun macam model nyang kalon hana satu arah aliran sesat. Na nyang peugah seumayang dua boh até mantong hana limong. Na nyang peugah hana payah lé. Na nyang jituka cara seumayang, jiboh makna seumayang untuk ingat Allah. Model ureuëng-ureuëng awam nyang hana mungkin ingat Allah ngon cara nyang laén, akhé lagée nyan teukeubie ilée. Baca doa iftitah, baca Fatihah, bingkui, beudeuh. Nyan model ingat Allah bagi ureuëng awam. Kamoe nyang ka tingkat tinggi, ingat Allah hana payah lagée nyan. Ka lheueh. SDIT nyan dihafai Quran inan. Ureuëng geutanyoe kareuna hinan pre hana payah bayeue dan na hafai Quran, geujok aneuëk keunan mandum. Meukosong teuk TPA tanyoe. Nyoe, alhamdulillah, di Pidie Jaya ka geutandingi. Nyang inoe cepat tanggap. Apa nan, Tastafi Pidie Jaya. SD Tastafi, hana pakai IT. Tapi asoe jih IT. Nyang keujeuet beucarông. Meunyoe ureuëng hana carông, han ék geutulak syubhat, bahkan geupeulihara syubhat nyan untuk membebaskan gobnyan daripada keucapaian keubeuratan taklif. Hék, meunyoe taklif teuturot dari lagée atoran syarak brat, hai, bagi ureuëng nyan, salah satu solusi untuk bebas daripada keupayahan taklif dengan geutueng syubhat watée trok, nyang teumasok bunoe. Hana payah seumayang. Ayat Quran na bak ureuëng nyan cit, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Nyang peureulée seumayang, peureulée ibadat ureuëng nyang gohlom yakin na Allah Taala. Nyang ka yakin na Allah hana payah lé. Nyan soe keuneuk han patéh ayat Quran nibak. Geutanyoe watée tabeuet tafsir, kiamat hinan. Yakin kan cukup jauh. Yakin kiamat makna jih. Hai ka bak ulée ureuëng aju. Geutanyoe karena ka tapeucaya kepada mufassir, ka geupeugah kiamat. Kiamat aju hana peureulée penelitian lé. Meunyoe lagée nyan, tapakée keu murit ureuëng nyang hana jroh tabiat, hana kuat agama, hana menjauhkan nyang keji karena takut kepada Allah, ureuëng pasék, hasilnya maka adalah barang yang diperusak akannya barang oleh misil ini orang belajar lebih banyak daripada barang yang diperbaiki ia akannya barang. Bahasa Aceh leuwih theu ngon ireueng nyang keu. Nyoe bahasa Arab lagée nyan. Ha? Bahasa Arab lagée nyan. Mesti neututoe bahasa Arab, bék neugawa-gawa aju. Banyak diinjak dengan di rot bahasa Indonesia. Makan. Nyang beutôi bak peungeut. Wa idza arifta hadzihil inqisamat, dan apabila telah engkau mengetahui akan ini beberapa pembahagian bunoe, ureuëng beuet ileumé kalam, beuna lhèe peukara bak gobnyan, jelaslah bagi kamu bahwa sungguh ini hujjah yang terpuji pada kalam, biasanya dianya hujjah daripada jeunèh hujjah, hujjah Al-Quran, daripada beberapa kalimat yang lembut yang memberi bekas dalam hati, yang memada bagi jiwa ketiadaan taghalghul, mendalam, mendalam pada segala pembahagian dan tadkikat yang halus-halus yang tidak dipahami akannya oleh kebanyakan manusia. Jadi sistem penyampaian ilmu kalam kepada ureueng nyang ka tép syarat bunoe harus cok metode Al-Quran. Metode Al-Quran hana kasar. Bahkan nyang geupeurintah bak tanyoe, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan." Jadi hujah Al-Quran lembut. Lôn nyan bèk that lhô bak tapeugah, sehingga ureueng hék jrông-jrông hana trok taloe. Tapeugah nyang dieue-dieue mantong nyang bisa dicerna oleh perasaan dan panca indera ureueng nyang belajar. Wa idza fahimuha, dan apabila dipahami oleh mereka itu, ureueng nyang belajar, akan dianya akidah atau hujah, dalil, diiktikad oleh mereka itu bahwa sungguhnya hujah itu adalah ibarat songlap dan satu bikinan yang dibelajari akannya bikinan oleh sahibnya untuk talbis, ubé buet, kon ubé buet, untuk peuawai. Songlap, songlap tu kon hana hakikat. Ureueng aneuk geugusuk-gusuk ka jeuet keu mirapati. Nyan tajak drob, tajak sie hana nyan ureueng aneuk peuninan. Nyan keuh ilmu kalam nyang diajarkan kepada ureueng nyang cerdas bunoe. Oh ka muphom gobnyan, ka mupat peudue, nyan kon ubé buet, hanya songlap. Maka apabila diterima akannya ilmu oleh misalnya seseorang yang belajar pada sana'ah, pada bikinan bunoe, qawamahu, Meunyoe qawama lawan, idéh pih sanggup cit peugah songlap. Dan meunyoe ka gata lagèe nyan, nyoe ka geukira geutanyoe ka tamulai meurunoe. Sigoe sahoe, bunoe kon ta. Fahimuha, i'taqadu. Nyoe wa arifta rupanya. Berarti ka salah lom. Dan engkau ketahui bahwa sungguh Imam Syafi'i sendiri dan seluruh ulama para sahabat hanya saja menegah oleh mereka itu daripada memperdalam dalam ilmu kalam dan mengasingkan diri untuk belajar ilmu kalam karena ma padanya daripada darar, nyoe sad, dad beutôi, ya. Bahkan reudak Imam Syafi'i dan para sahabat nyang awai geutham han geubi meurunoe seucara meudalam that, han geubi jak tadeukek keudéh. Nyang ka muphom silapéh mantong ka jeuet. Ujong-ujong jih darar. Makna darar nyang keubunoe keukuatan untuk tulak syubhat hana. Meu'am teuk syubhat. Meu'am meu'ut trok lam pruet syubhat keudéh ka payah that bak tateubiet. Walladzi nabbahna alaihi, darar yang telah kami peringati di atasnya darar. Ka lheueh peugah, keunan segi manfaat dan segi mudarat. Nyan segi mudarat bisa timbul bagi ureuëng nyang memperdalam ilmu kalam. Dan bahwa sungguh barang yang diriwayatkan daripada Ibni Abbas radhiyallahu anhuma daripada munazarah Khawarij. Ibnu Abbas pernah geudiskusi dengan awak Khawarij dan barang dinakalkan daripada Ali radhiyallahu anhu daripada munazarah tentang qadar dan lainnya. Ada ia daripada kalam yang jali, yang zahir, yang terjadi bak Ibnu Abbas, Saidina Ali na pernah geumeudawa-dawa nyan secara zahir mantong, hana secara mendalam. Wa fi mahallil hajat, dan di posisi hajat, karena meunyoe hana geumunazarah, geubiarkan awaknyan jipike droe beutôi, dilanjutkan dipeurunoe ureuëng-ureuëng laén lom. Bahaya jih leubeh besar. Maka geulawan ilée, nak geupeuleumah deuh nyang benar, deuh nyang hana benar. Dan bermula demikian, munazarah tentang ilmu kalam nyang na bak ahli-ahli syubhat terpuji. Karena ka hajat bék berkembang fi kulli halin, pada tiap-tiap hal. Tetapi kadang-kadang berbedalah masa pada banyak hajat dan sedikitnya hajat. Nyan uroe jih masa Ibnu Abbas, masa Saidina Ali gohlom that fasya, gohlom that berkembang bid'ah. Maka hanjeuet keu patokan kadar hajat sama dengan masa sahabat jinoe. Jinoe kan peue istilah meutabu, ka meutabu bid'ah. Uroe jih na saboh-saboh musong-musong. Hajat untuk teupat bék berkembang biak. Jinoe ka meutabu, ka meuhambo bid'ah. Ka sangat diperlukan. Ureuëng nyang ahli ilmu kalam, carông meudebat, carông putati. Putati landong putati. Nyang gasa mantong ata nyang salah jeuet keu beutôi. Ata nyang beutôi jeuet keu salah. Contoh almarhum Abu Banten. Kan jeuet nyang contoh. Lôn kheun kitab. Salah surah, geudebat lé Teungku Din. Beutôi surah Teungku Din. Geupeutheun lé Abu surah lôn salah, jeuet keu beutôi. Itulah ilmu ka. Hana sambung kamu. Lagée ureuëng ka tasu nyawa. Galak that tapeubuet innaka maitun wa innahum maitun. Manyét mandum. Hana lô lé ka geutanyoe. Fala yab'udu an yakhtalifal hukmu. Meunyoe ka laén lubuk, laén ikan, laén padang, laén beulalang, uroe jih niet syubhat, perlu kepada tulak hajat jih han sabé deungon zaman jinoe nyang ka le syubhat. Kon sekedar hajat mantong, ka brat that hajat. Fahadza hukmul aqidah allati ta'abbadal khalqu biha. Maka ini nyang ka geucok kesimpulan, peue nyang ka lheueh geutanyoe pelajari likot secara panjang lebar hukum iktikeuet nyang jeuet keu teumpat beribadat makhluk deungon nyang iktikeuet. Iktikeuet nyang sah, iktikeuet nyang sahih, nyang jeuet keu fondasi kan. Nyoe fondasi dah kan. Karena meunyoe hana, la tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Akidah itu fondasi bagi ibadah. Meunyoe hana beutôi akidah, hana faedah sembahyang, puasa, haji, zakat. Beubeutôi akidah. Maka awai rukun iman dengan rukun Islam. Dan hukum jalan yang nabdal, tulak. Hukum cara tulak daripadanya akidah dan peliharanya akidah. Kon tulak nyang brôk bunoe. mempertahankan. Nah, yang cocok mempertahankan ini hukum akidah yang sebagai sandaran ibadat makhluk dan hukum jalan mudafa'ah, bela, tolak yang buruk daripadanya akidah dan peliharaannya akidah. Maka adapun menghilangkan syubhat dan membukakan hakikat dan mengetahui segala sesuatu di atas ma hiya alaih, di atas cara yang sebenarnya, dan mendapat segala rahasia, rahasia yang diterjemahkan akan rahasia oleh zahir alfaz, ini akidah, maka tidak ada anak kunci baginya kecuali mujahadah. Dan pro segala keinginan dan menghadap dengan secara menyeluruh di atas Allah Ta'ala dan melazimi pikiran yang bersih daripada mencampur secara dawa-dawi. Nyan nyang ka lheueh peugah bunoe di likot dum nyan, akidah sebagai fondasi bagi ibadat. Nyan tata cara tapeutheun, tapeulihara. Nyang sagai nyang ka lheueh geupeugah likot. Di ateueh nyan lom na istilah izalah syubhat. Jibunoe peutheun akidah droe. Syubhat bah meunan ilée hana masalah geutanyoe. Hana tugaih geutanyoe ilée untuk peugadôh. Nyata nyang ka lheueh geupeugah ilée keu peutheun ata droe. Nyoe untuk tulak syubhat nyang datang, untuk mengetahui hakikat sebenarnya sesuatu. Meunyoe istilah nyang peuet boh jih, syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Beutôi tingkat makrifahnya nyang bak peuet boh nyan. Hana mada ngon tabeuet ata likot nyan nyang ka lheueh geupeugah dum nyan, nyan teupeutheun mantong sebagai fondasi bagi akidah tempat bersandar seluruh ibadat. Peureulée keu tingkat nyang keudua nyang rayeuk lom, peugadôh syubhat, beutôi bak hakikat makrifah dan mengerti rahsia yang diterjemah lé lahé lafaz daripada ini akidah. Nyan itikeuet 50, itikeuet 70 secara zahir nyang ka geutanyoe beuet, geutanyoe baca, lahé lafaz mantong. Inan na ma'ani nyang tersirat, bukan hanya tersurat. Fala miftaha. Hana cara. Hana aneuk gunci kecuali mujahadah. Wa may yujahidu fina lanahdiyannahum subulana. Han sép ngon tabeuet ata likot, nyan tabeuet ata likot fondasi baru na. Tingkat watèe keupada makrifah, sehingga eunteuk lafaz nyang ka geuatoe likot untuk geupeuleueh akidah. Nyan makna nyang teusirat na lom, kon lagèe nyang ka tabaca nyan. Nyan keu pangkai mujahadah nyan. Lawan nafsu beuhabéh. Bèk na mubacut keuinginan keupada dunia. Lheueh nyan, qam'i syahwat, ubena keuinginan poh mandum. Meunyoe qam'i nyan seukok, basa Aceh, seukok na muphom. Ka lheueh surah beureukat. Palèe péh deueng pakèk. Hanjeuet sira duek palèe nyan. Meunyoe ingin tahu, i kandang ka meuninggai. Oh, mana contoh lé. Utoh Abu ka meuninggai. Hana lé. Meunyoe peureulèe tahu, barokon keunan jak aju. Poh 10 ka mulai nyan. Jigak nyan geuteupet beusoe ka lheueh geuteuk, ka lheueh mirah. Palèe ubé geuh nyan, na dua droe ureueng nyan. Ubé biraya. Ubé noe hai palèe. Ha. Palèe péh deueng keunoe. Hanjeuet sira duek, sira deueng jih. Ha. Jadi, meuirama nyang lucu nyan. Thang, thing, thek, thek. Thang, thing, thang, thing nyang rayeuk nyoe. Thek, thek tahu, beusari mantong. Ha, nyang ngon palèe nyan taseukok, tapoh syahwat. Hanjeuet ngon palèe ubé. Nyan qam'i, bukan darbi. Ya, Meunyoe darbi, palu kecil. Nyoe qam'i, palée péh deueng. Jameun untuk Samalanga, bahkan u Glé, palée péh deueng almarhum Abu Hamid Arongan. Nyan asai meulawan ngon Ahlussunnah wal Jamaah, teunak ma itu. Hai trok bak kula. Haji Anda na balée inti, na teumpat balée inti. Jameun mantong balée kayée, geupeugét lah kula pakai kran. Beureutoh. Peue han beureutoh ilée, poh 5 utoh hali geuplaster, poh 6 ubé ie. Ya. Di ureuëng jipeugah keuramat Abu Arongan. Karena hana seunang gobnyan meunyoe tapeugét kulah pakai kran atawa Wahabi. Kulah Ahlussunnah caluek. Nyang keujih tanya. Cuma atawa Wahabi mantong. Na mantong. Nyan nyang Wahabi keunong barô. Karena dayah geutanyoe dikunjungi oleh bermacam corak manusia. Caluek. Barokah. Sehingga ie nyan geuyue jieb kan, beukasan wudhu, wadhu. Nyan ayah cetrueng malem karena jieb ie nyan. Tak tahu nyang baru. Janjah hana pakai nyang glah si hana aju. Paling gét trok bak kulah, kulah jameun inoe. Rhah pingan, le pajoh bu. Le rhah pingan, teuma ngon pingan jieb, nyan paling gét. Glah cit hana pane na glah teuma. Jinoe kacén mén aneuk miet macam-macam. Geusujut laju, ka sujut geurukuk laju. Geurukuk ju brok geujieb. Ilôn pernah lôn jak jieb, preueng dum. Meunan-meunan. Hai deh. Itulak lé jiwa. Nyan, jak cara nyang mantong udeb, sang-sang deh. Nyan keu-ok mantong. Maka lawét nyoe kan, lôn peugah ka geurajah ngon Teungku Abi kan. Man ho lé? Lam masjid? Hah? Jadi, tanyoe pai dulu? Hana teupeu lom, mon kai pulok lam masjid. Nyang teunada, tunjuk na payah pulok ié cok. Nyang na teupeu-teupeu, nyang yakin, nyang na yakin meunan. Kap, kai pruek aju. Nyan payah. Nyoe ék glah trok tingkat mengetahui sesuatu lagée na droe jih geukheun hakikat dan makrifah. Modal yang pertama mujahadah, modal yang kedua teukeuk keinginan dan menghadap secara total di ateueh Allah Taala. Hana peue tapike lé. Ya, ingat kepada Allah Taala habéh-habéh. Dan menetapkan pikiran yang bersih, jauh daripada menjampu segala mujadalah-mujadalah. Hana lé nyan, berarti nyang meudawa bunoe untuk peutheun syubhat tingkat bawah. Tingkat atas hana lé, wa hiya rahmatun minallahi azza wa jalla. Trok tingkat nyan adalah diperoleh melalui kasih sayang daripada Allah Azza wa Jalla. Hana pesantren. Hana pesantren dan hanjeuet tapeubuet ureuëng beutrok keunan. Nyoe bukan bèk meulèh, bèk meulèh jilôn. Hana pesantren, rahmatun minallah. Keusoe nyang geubri lé Allah, ada ureuëng nyang ka geumulai kepada patra mujahadah, qam'i syahwah, iqbal bil kulliyah 'ala Allah, meunyoe tan rahmat kasih sayang Allah han meurumpok cit. Peulom ureuëng awam tajak peurunoe haki. Bèk mayang. Nyan bèk meuteulèh jilôn, bèk peugah ureuëng awam. Oh, na peugah keu ureuëng laén nyan surah Abu, bèk, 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 bèk. Imam Ghazali. Geuh nyan geurasa keudroe. Meuploh thon ka mendekatkan diri kepada Allah ngon ibadat, ngon karangan, tapi goh lom iqbal bil kulliyah 'ala Allah hana meurumpok. Nyang jeuet keu hireuen awai adék. Nyoe kan? Awai Muhammad peue Ahmad? Ahmad. Karena tuha Imam Ghazali, ha, mungkin adék jak dong keu imum. Yue dong dah abang keu imum. Dua rakaat seumayang leuhô, geuparak lé adék. Lheueh seumayang Imam Ghazali geuneuk tanyong bak adoe, han geujeuet. Geutanyong lé bak mak nyang keunan peureulée geutanyoe beuna mak sajan. Na hom sampéng ngon adék perlu kepada mak. Hai mak, neutanyong siat, si Ahmad pakon jiparak seumayang hana ikot lôn lé. Geu lé mak, mak keuneuk kajak lé. Hai ka lôn hei mak. Geu keuneuk kajak lé. Si Li. Si Li yue tanyong bak kah, keupeue ka parak seumayang? Abang meuhé. Nan, abang meuhé titik. Geuhôi lah Imam Ghazali lé mak, hai peugah gata meuhé lé. Nyan hinan, karena ureuëng mengerti. Jawabannya muphom laju. Oh mak, ka wateuh kée jih. Iroe gadoh keumarang-keumarang. Kebetulan di saat geutuléh bab haid dalam kitab Ihya, belum selesai. Ingat lam seumayang. Nyan ban Imam Ghazali. Geuhôi di adék, pat ka meugurée kah? Abang peue na tuntut iéleumé lagée lôn tuntut? Hai nyoe keuh. Peugah teuk na sidroe ulama di kota Busrah peue Baghdad. Na saboh dua. Na ureuëng cok sila, bak sagoe keudée gob geuduek. Neujak aju, nampak. Tu keudeh. Geukalon dari jauh, mantong sibuk. Paih poh 6, nyoe bak surah geutanyoe kan ka tôp keudée kan. Nyan pane keudée, keulapak geulipat. Jak, bi saleuem, rumpok peugah ingin bertamu. Keuba aju keudeh. U dayah bak surah geutanyoe, tu keudeh, peuleumah kama. Singoh beungoh, teungku nyoe seumeubeuet jih gohlom jak cok silop keudeh. Geuneuk ék bak beuet. Geutham lé gurée. Bék-bék lé keunoe. Ék kuda na soe boh lom. Ék unta. Seumaté na, woe bilék na sot nyan ka meujubah, ka seulapeh lagée bajée lawét nyoe kan. Lheueh gamis na lom i luwa, waroe teuk na i luwa nyan lom. Geutanyoe peuturot laju, na habéh ija, na habéh péng. Seureuban ubé raya, na meusalén pakai bajée gotong royong, lagée mudi mesra likot teuk. Geutham geubi, geuyue keureuja aju. Nyan keuh inan, lawan. Jiwa ka han item. Nyan, geulawan. Ka keuh kuet ék unta aju ngon jaroe, hana seudoe. Lhée uroe, hanjeuet ék lom. Gohlom seb ujian. Jinoe ikheun peue? Ospek, pos, kon softek. Jameun watée ubit-ubit lôn. Oh. Peulonco. Nyang ka lhée goe ubah. Ka trok ospek. Jadi na bak pendidikan tingkat tinggi di dayah pun, na nyang keu ka habéh nyan, habéh tingkat. Ospek. Abu Keumala. Abu Keumala watée geujak u Labuhan Haji, di sinoe ka saléh, kon seureuban palét lagée Baba Ismail. Baba. Nyang na di si aneuk mata. Trok keudeh, geuneuk ék bustang, geubi lé Abuya, di ureuëng brôk ilée. Ya, nyan cerita pun ospek Abu Keumala. 120 uroe Imam Ghazali khalwat. Suluk. 40 uroe pertama meuri perubahan. Hai, ureuëng kampung kan rasa keudroe kan. Geutanyoe meuri perubahan bak tameupeuen. Mangat masakan, le-le meuri. Tamah lom 40 teuk hingga 120 trok bak derajat nyan. Kasyful haqaiq, ma'rifah asya' ala ma hiya alaih, idrakil asrar allati yatarajjamuha zahirul alfaz. Nyang geutanyoe peue mandum likot nyan zahir lafaz. Untông-untông ék tasurah bacut. Meuhana ka, lagèe meutuléh laju takheun. Nyoe ureueng nyoe teubuka hakikat, geuteupeue sesuatu lagèe nyang seubeunarnya dan trok bak nyang teusirat bak kalimat-kalimat Al-Quran, kitab, hadis, na makna nyang teusirat, geuteupeue. Nyang lagèe nyan perbandingan bak tasawuf bunoe, bak akidah bunoe, nyang ka lheueh tanyoe beuet pondasi mantong. Le that u ateueh. Padub boh tingkat, izalah syubhat, nyan tugaih peuteupat surah apabila datang syubhat, nyan nyoe nyang kasyful haqaiq, ma'rifatul asya' ala ma hiya alaih, dan idrak asrar. Ha, kan asrar jeuet nyoe pat geupeugah kan? Nyan jeuet neulok, nyoe na kitab Siyarus Salikin jeuet neulok kalon. Kitabu Asrari gitu. Na rahsia nyoe. Ka habéh cerita rahmatun minallah. Ya, han geuneuk wi. Nyang tabalek surah Imam Ghazali 120 uroe geukheulot. Miseue han geuneuk wi lé Allah, sah-sah saja. Cuma gobnyan tanda ka meurumpok kasih sayang Allah, 40 uroe sulok, karena perubahan dalam jiwa gobnyan nyang geurasai keudroe. Nyan na lupa baca sejarah nyan. Matan Ihya nyan dua. Nah, matan. Matan Ihya di luwa. Teuma luwa nyang dulu lé. Lagèe kitab Majalisus Saniyah, tapi nyan keu dalam. Nyang di luwa cukup gèt. Tufidu ala man yata'arradu li nafahatiha. Geuplè nyan Allah rahmat, dituangkan rahmat Allah di atas seseorang yang mendatangkan diri bagi tempat tiupannya rahmat. Barô meurumpok geutanyoe beuyak tajak preh keunan. Lagèe bak surah angén. Angén, na surah angén meujalur ija. Biasa tanyoe angén kan meuratai. Na surah angén ijak bak saboh jalur. Jalur jih hana angén, jalur nyan nyoe na angén. Nyan barô keunong angén nyan, bunoe taduek keunan. Nyoe hideh tapreh na keunan. Nyoe meunoe, kasih sayang Allah nyang padum boh hal bunoe barô meurumpok ureueng nyang ka siap jak duek bak teumpat datangnya rahmat Allah. Teuh, keuh jalur bunoe phon peukong akidah. Lé peukong akidah, mujahadah nyang keu modal utama. Pokok nyang pertama, mujahadah dan qam'i syahwat, iqbal bil kulliyah 'ala Allah, mulazamatul fikri. Peugét nyan pokok untuk mendapat rahmat tersebut. Meunyoe tapeubuet, na mungken. Hai, peuet boh bangkai. Praktek ateueh droe geutanyoe. Man, troh sidroe teungku lagèe lôn, jak peubuet hakikat keudroe. Makna hakikat jih. Ka nyan, ka lheueh tabeuet tu. Hakikat ma'rifatul asya' ala ma hiya alaih. Tateupeue lagèe na nyang tateupeue nyoe lagèe lahé. Nyang mangat muphom surat sirat laju nyang bagah muphom. Nyan pih na nyang hana muphom, tapeutimang. Ka hék takheun surat sirat, surat sirat. Geuh teutap bak hana muphom, gata nyang bihan. Ka lagèe nyan juga. Tapeubuet makna hakikat jih. Nyang hana mungken deungon tapeubuet makna hakikat trok ureueng bak hakikat nyoe nyang hana, nyang teupeunafi bèk enteuk hana muphom. Na nyang hana muphom, tiep uroe deungon pèt-pèt, pèt-pèt sabe masalah hakikat. Peue atra hom? Ka kon nyan. Tapeubuet beutrok ureueng bak tingkat hakikat kon jalur jih. Jalur nyoe ataupun Qam'i syahwat, ulôn. Mujahadah, iqbal bil kulliyah alal, peuet boh. Kan dengan belajar hakikat. Biqadri rezeki nyang ka gèt lom. Ureueng ka trok bak tingkat nyan ka geujak duek bak jalur angén bunoe meurumpok di ruibi meunurot jatah gobnyan. Han sabi, han sama tingkat ureueng nyang ka trok bak tingkat nyan. Antara perorangan lhèe droe, arongan meukeue. Perorangan. Lhèe droe meusti ureueng nyang sari-sari tempuh jalan nyan. Nyan meurumpok jatah pun hana sa, biqadri rizki. Bihasabi ta'arrud, dan dengan sekira-kira gobnyan mendatangkan diri pada jalur bunoe. Nafahatiha, jalur. Wa bihasabil qabulil mahalli, dan dengan sekira-kira diterima oleh tempat. Até gobnyan nyang ka geukosongkan hanya untuk ingat Allah, dumna kosong. Ka han item kosong mandum. Meukeulimeh-keulimeh kadang biôh teuk untuk ingat dunia, hana habéh kosong. Nyang teuntang nyang ka kosong hanya untuk ingat Allah, keunan mantong datang nafahat bunoe. Hembusan angén bunoe. Nyan keuh qadril mahal. Nyoe ék tapeusoh até mandum, hanya tok ingat kepada Allah, nyan rayeuk trok taharatil qalbi, kadar bersih hati. Peue atra nyang trok teuma. Dan bermula demikian nyang trok, watèe ka sép syarat, bahru. Laut ilmu, ilmu mukasyafah itu ibaratlah laut. Laut peue? Alladzi la yudrak ghaur, laut yang tidak diketahui berapa dalamnya. Ya. Laut leutan ilmu mukasyafah. Wala yablughu sahilah, dan tidak ada pantainya. Laut hana panté, laut biasa na panté nyoe hana. Laut mandum lhok cit hana satu, bukan satu galah, dua galah. Itulah ilmu mukasyafah. Wallahu a'lam.